Праспект Машэрава, 44. Па гэтым адрасе вось ужо некалькі месяцаў прапісаліся будаўнікі. Капітальны рамонт распачаўся яшчэ летась. І вось дом імкліва набывае новы выгляд. Мадэрнізавалі і гэты дом. Рамонт даху і фасадаў, уцяпленне тарцоў, замена часткі трубаправода і шмат іншага. Жыхары кажуць, будаўнічыя інавацыі чакалі даўно. Я живу в этом доме только 8 лет, поэтому в каком он состоянии был, я могу только сказать, 8 лет назад. Ну, состояние было, да, конечно, от балкона тут все разваливалось. Поменялось, надеемся. Капремонт, конечно, очень ждали, потому что дом старый был, и трещины были. Ну, сейчас, конечно, он стал намного лучше, красивее. Супрацоўнікі ЖЭСаў два разы на год інспектуюць дамы і ўжо пасля выносяць вердыкт – рамантаваць або не. Асноўныя крытэрыі – тэхнічны стан канструктыўных элементаў інжынерных сістэм. Адзіныя падыходы да правядзення планавання і фінансавання капітальнага рамонту прадугледжаны ў пастанове Савета міністраў Рэспублікі нумар 324. У Брэсце сёлета ў спіс на рэканструкцыю каля 70 дамоў. Ёсць і будынкі ў статусе гісторыка-культурнай каштоўнасці. Сёлета на капрамонт у абласным цэнтры выдаткавана 13 мільёнаў рублёў. Гэта менш, чым у мінулым годзе. У ЖРЭУ кажуць, на гэта ёсць свае прычыны. В этом году очень много центра. Здесь одна-двухэтажные дома, на них нет необходимости, скажем так, в таких затратах. Вот. И в этом году планируется выполнить ремонт на 68 объектах. Учитывая то, что последние годы у нас проводится на многих объектах капитальный ремонт, раньше этого было меньше. Сказать, что ситуация очень тяжелая, я не могу. Вопросы, которые возникают по жилым домам, они решаются в рабочем порядке, в порядке текущего ремонта, технического обслуживания эксплуатирующими организациями. Усяго ў вобласці адрамантуюць каля 280 тысяч квадратных метраў. Гэта 143 жылыя дамы. На гэтыя цэлі прадугледжана больш за 25 мільёнаў рублёў. Агульныя сродкі мясцовых бюджэтаў і адлічэнні грамадзян. Свае спадзяванні ў камунальнікаў і на дзяржаўную праграму «Камфортнае жыллё і спрыяльнае асяроддзе». Государственной программой «Комфортное жилье» на 2016-2020 год предусмотрено выполнение установленного задания по вводу в общей площади в эксплуатацию в объеме 1 405 000 метров квадратных. Если по годам: 16 год 220, 17 250, 18 280, 19 310 и 20 год 345. Задача выйти на нормативный межремонтный срок, это 3% от общей площади эксплуатируемого жилфонда. Бліжэйшыя адрасы капрамонту можна знайсці на сайтах гар і райвыканкамаў. Яўгенія Мароз, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».